Kaparade madirita, tapuji tuata maredeta. Marhite-hite guari debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Jehova, jowon na maahu, jala alusak ko maibana, sa idong anakku do ibana jupahagogotan, paluakku do ibana jala marmulia ibana bahinokku. Saya pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan na tumibuli. Jala namia dilinggoman ni pargogo na suatu dosan. Namandok tu Jehova. Haporusakku jala partano wataku di batakku. Marhaporusat tu hodo au. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon. Nung ditatap ho hami bang somon. Adang manjua ho mga leon anak muna sasaday. Tuhan Yesus Kristus utangan ni pardosa. Asa taunon na haliaw do siya ni bagi. Saat ro dihaw pinarsilang. Sa itupay hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jala marbengek ni roha songon anak hawolongan ni rohami di akasi taonon nami. Asa marsangap buarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dohot tondi porbadia marhite-hite hami. Amen. Ta puji Tuhan maredeta.
dohon mapatik ni debata di minggu tasadarion di mapatik patuluhon dohon lapatanna dang jadi dohonon guari debata yang gosoture dalanna ay hona uhum do sugut akka na marsineang di guarna dia do lapatan ni odo ikut dihabiri rohatta dewata dalekon holong rohatta di ibana asa unak kita olo mamurai manang manolonhon manang marujurujurhon narwa manang mangasi marhite-hito guari debata ay dinatar sosak do ditangiang dodohot puji-pujian do si dohonon guari debata ido sahana atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na humbar tu patimi amin mari dita atau poti madusata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurong amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu julon di habang sahabedian mi, manopoti jala mengangguk dosa nami. Mas sajot warsai hami homar hite-hite pikiran do hata, do pambenan nami naruai. Dang hulangi hami be sian nasa rohan nami do nasa ati-ati nami do nasa tondi nami do nasa gugu nami nang dongan nami nang doson diri nami hubain hami di bahini tama do rimasmu jala uhaman muhami tu amatian saliling nililing nai ala nama porus mahamin waeng tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohan nami hasisani dosa nami saluhu na saya urupi mahami paubahon roha nami ali Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham si Pangulo hami dot ala ni guarnda badiai ali Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon amin tabi gima baga-bagan di bata taringok tuasisan ni dosa satokid doh tadi koko alai pa pungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha nagudang tagad di parpiar ni murukmu utabuniho bohik kusatokin maradopoko alay marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asyak ko ninna Jehovah si palua hami hasangapon ma di debata na di gijang amen kor ina Kamis duduti mannon kor ina Maria
Mari kita di mana tersurat di Ester 5 ayat 1 ayat 8 sajaha marsika sori sian ama berjulung tole batu luarihon marpahian harajaon masih Ester jala jongjong di alaman perbegasan mendonok kerja buni rajai totong ninja buni rajai tahe alai hudul di habang harajan nai angko rajai di bagasan jabuni rajai totong di pintu ninja buni. Jadi dung di ida rajai si Ester, jolmani rajai, jongjong di alaman, lomo marohani rajai marnida si Ester. Laos disurdukon rajai ma tu si Ester tuko harajaun sere na di bagasan tanganna. Dungi di pajono si Ester ma, laos di jama ma ujung ditukot harajauni. Dungi ninna rajai matuna sida, ahaduna hurang diho ali Ester. Zolmani raja
jala ahaduna pinangido ni roham sahat ro di satongani harajaoni ikol lehonok do itu ho. Alain nasi Ester ma molotung denggan di rohani rajai sai Roma rajai rabdoho si Haman sadarion tupang galongan nahu pauli di ibana. Dunginin na rajai ma harus siluma dokon hamud siaman pasauton hatan si Ester. Jadi dungro rajai doho si Haman tupang galangon na pinadiri ni si Ester. Makuling marajai mandok tu si Ester, dung sobu rohana minum anggur, aha dona pinangido ni roham, ikol lehonokku do itu ho, jala aha do sihol ni roham, rodi satonga ni harajaoni, iko pasau todo. Jadi ni na si Ester mamangadusi, pangido aku doho sihol ni rohaku oddo. Molo asi rohani rajai marnida ahu, jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangiduaku, doho pasobu sihol ni rohaku. Sai Roma rajai rab doho si Haman tu panggalangon nahu pauli di nasida. Jadi marsogot ma bahenoku hombar tu hata ni rajai. Ido saatna. Martua do akan aku mangion hata ni debata, jalan okapsa. Amin. Kor lansia.
Ya puji Tuhan kita, mari kita. Tahatid dakoma
haporsiaw tay songon nalihatid dakon dinungat ta sa haporsiaw di sandok portibyon ra mahita mandok. Aw porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan natu mo palangi dohot tano. Aw porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai lima na tinubuan ni si Maria nagabe-gabe siya tod di porbadia andorak sohabuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matitarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuwa-tuwan watoru na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul di siamung ni adlat amanai pargoguna suatu dosani disima ibana imamat sugot manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Aw porsia di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohok di hasisan ni dosa dohok di hatai na mandok mula mangulu sugot daging ni halak na mate dohok di haluan na sa Amin. Kor ama
Dihamu amanami do inanami, nahu parsanga bihami, soni nang angginami, doot ibotonami na pasobulong, doot sudi tahe hita na pungon, tabi gima tikting na masa do naneng masa, ibagasa mingguta sadarion, ima di tanggal 9 Maret tahun 2025. Partodini parminggota, Jowon nama ahu jadi alusaku ma ibana. Sian na tumangi hodo roh haporseaon, manang bahasa Indonesia iman timbul dari pendengaran. Bagian na parjolo, hamisian parhalado HKBP pasaton selamat hari Minggu ma. Tusude hamu ruasni HKBP Immanuel Lamadoti par minggu di bagasan sadarion. Suak songoni nang dihamu akatawin nami na di bagasa sadarion depe parjolo sahali. Mar minggu di garejaon kupasatay matabi nami hata parhorasan sian huriatta jala selamat beribadah ma di pasu-pasu debata ma hamu ita saludna di par minggu sadarion. Na paduahon hamisian parhaladope pasaton selama ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon. Tuhamu amanami na namin na ulang tahun ima periode tanggal 3 saat 9 Maret 2025. Tadi doyan non di scan QR code. Saya dilehon de batama gajang ni umur hahipason ro akalas ni roha di hamu tujulan narion. Hatanya di batana di pasahat tuna barulang tahun sian sada kronika 16 ayat 24. Madok moliate mahamu di Jehovah ay nasa basa do ibana ay ro di saleleng ni leleng na do asini rohanay. Bagian na patuluhon di minggu sadarion di papungupilian 2A 2B do hita tuha porluan huria do sentralisasi. Hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 naneng ro papungupilian 2A 2B do hita tuha porluan ni pembangunan huria do sentralisasi. Bagi napa paton malua reguler manang naik sidi tu minggu naneng ro ima tanggal 16 Maret 2025 di parmingguon siang pukul 10.15 di patupa huriatta do malua manang naik sidi tu yang aku ni huriatta nang marsiajar satahun on jala di minggu sadarion tanggal 9 Maret 2025 pukul 15 di patupa ma ujian lisan na di doh tani natorasna maringanan di garejata gela resik di patupa mai di hari Jumat 14 Maret 2025 pukul 15 WIB maringanan di garejata. Bagian nomor 5 sumbangan kantong pelian di jalo huriata do ima sumbangan kantong pelian sian keluarga NN ima sian wek Betania mulai atema di pasat tu keluarga saya dilihat debatama pasu-pasu nanti keluarga nang aka pacamotan tu paparana. Bagian nomor 6 Sinode Distrik 10 Medan Aceh. Nomor 7 Dewan Koinonia Seksi Remaja Napo Subulung hasil evangelisasi kor remaja Napo Subulung ima di tanggal 2 Maret 2025 di parmingguan pukul 10.15 jumlahna 1.090.000 mulai tema dihamu amanami inanami napasahat tom lau membantu mendukung pencarian dana ini sadilehon debatama pasu-pasuna tuhamuna saluna. Nomor 2 evangelisasi kor remaja Napo Subulung di minggu sadarion di Patupa yana kota do remaja Napo Subulung evangelisasi kor duksipul parmingguon manugut manang arian bahed dalan nasida laho pencairan dana tu haporluan kegiatan retreat remaja Napo Subulung tahun 2025 las marohat tamanupai amang inang lau mengurupi nasia na kota remaja Napo Subulung di pencarian danai. Dewan Marturia Festival Paduan Suara HKBP Simpang Limun Medan
hobartu udang ni Festival Paduan Suara Narosian HKBP Simpang Limon. Dung diputuskan di sermon parhalado ima di tanggal 18 Februari 2025. Parsidohot mahita sian huriata mengikuti festival kor gabungan ini. Alani i nunga di pasahat tu Dewan Marturia, laho makubasi ulau ni, membuka sian mangaririt manang memilit pelatih, memilit dohot akka anggota festivali, dohot mengaturhon jadwal latihan paduan suarai. Akana dohot tu festivali taparadema dengan alama buan gorni huriat tado hitam madohoti festivali. Asa marsangap gorni debata. Sudema ruas nang parhalado mendukung kontingen nasida sian HKBP Immanuel di bagasat tangiang dohot dukungan materi. Nomor sia acara pertanggiangan nomor 10, nomor 11 tolok di ruas pertanggiangan, nomor 12, nomor 13 boima tajaha di stensilan ni kuriata. Nomor 14 ruas otname di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Ima P Sinaga sian uek Bethesda otname di rumah sakit Hermina Tabuan Manasida di Bagasa ternyata anggiat tumiwa malum amang P Sinaga. Nomor 15 petugas kortu Minggu Naro tanggal 16 Maret 2025 di Minggu pagi ima remaja na poso bulung HKBP dohot gabungan sada. Ima di Minggu pagi, di Minggu siang ina Kamis, ina Hana, ina Bethesda, gabungan Bethesda. Nomor 16 Bui Mata Jahabe di stensilan. Nomor 17 Majahatona sian Sinode Distrik 10 Medan Aceh. Di son di jalur huriat tado tongosa surat imasian Tona Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh dengan nomor 127 garing DX garis MA garing 3 Romawi 2025. Madapoton nah hinaholongan ruas ni Huria HKBP Distrik 10 Medan Aceh Pendeta Resort di Inganan Nabe. Pinuji ma Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai, naung mangaramoti Huriana HKBP patuluson priorisasi di Sadok HKBP di tahun 2024 ngasalpu. Sian tingkat Huria, Resort, Distrik Dohot Hatopan. Onma Sinode HKBP Distrik 10 Medan Aceh, naparjolo dung salpu priorisasi, ima priorisasi 2024 2020. Di bagasan tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2025, ima tahun transformasi. Mulai tema di Dewata, napatuluson Sinode HKBP Distrik 10, Medan Aceh di Obason. Ni dohotan ni 225 halak, manang dalam kategori 76%, sian tuluras ualu halak, ruas ni Sinode Distrik. 74 resort, 1 persiapan resort, dohot 10 sada halak parhowas distrik. Naniuluhan ni Pareses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Laho manotopor rencana strategis pakubasion HKBP Distrik 10 Medan Aceh tahun 2024 sampai 2020 lalu. Mengarang-rangi jala manotopon program dot anggaran HKBP Distrik 10 Medan Aceh tahun 2025. Keseragaman pelayanan dibuhai marhite pertanyaan pamuhai doho ulaun nabadia jamita na pinatolhas ni pendeta sending sinurat sian Rom 12 ayat 2b mangodolon rikot ni hamubaon ni ngolu tuhai baruos songon ipola ni transformasi namar haroroan sian tondi porbadia di bagasan roha perbagasan asa unang sarobang dohot pertibion ceramah tema berubahlah oleh pembaharuan budimu. Doa subtema, membaharui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayanan
dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus untuk mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Napi Nasahani Pendeta Dr. Sukanto Limbong, Ketua STT HKBP, Ketua Komisi Teologi HKBP. Patarias son hinarikot ni database, laho patulus son transformasi di akapakub, perhobas rodi saluhutna, ruas ni huria marhite-hite pembaharuan janji, pembaharuan karakter, pembaharuan kultur dohot, pembaharuan kemampuan melayani. Ima di akap program Sipatu Paun di tahun 2025, do rencana strategis tahun 2024-2020. Sian ceramah nasida di paadar do data ni ruas HKBP nama karingkas soro tu pertanyaan dohot permingguan di tahun 2024. Sian ini diasumsi 6.500.000 halak ruas ni HKBP torop ni naktipi. Ima permingguan umum dohot sekolah minggu rata-rata 1.957.861 halak per minggu, menang dalam kategori 30,1%. Ibadah khusus sekolah minggu rata-rata 290.66 halak per minggu di sadok HKBP. Di paingot data ido, hita laho memotivasi asa makaringgaso jala majamoton hapor siota laho mengadupi hamaulon akan masa di pertikianon hut manosoi hita asotoktong sihol marparsaura do debata mangihut penelitian tim transformasi na mangojar rohani ruas ni huria laho marminggu ima jamita tercatat sekitar 35,2%, dot ede huria 29,6%, HKBP distrik 10 Medan Aceh persentase nomor urut sada. Nah tumibos yang sudah distrik ruas doa madoho di permingguan. Partangan wek manang sektor barang lingkungan. Ibadah partupolon, ibadah pamasu-masuon suaksongoninang aka sermon kategorial ama ina lansia. Alai kehadiran di sekolah minggu menghitung penelitian ini macari kotma pelatihan tunasida. Bagas jalatakas do di Parserangguton, Parsinode aka ulaun si hobasan ni hinakam ni ceramah tema dan subtema songoni nang konsep rencana strategis HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Doh rencana kegiatan prioritas program transformasi tahun 2025. Nah pinasa ni pareses marhite opat kelompok. Jala diputus somalaho siulahon ni distrik di tahun 2025 ima pembinaan pelayanan dohot organ pelayanan, nomor 2 pembinaan uluan huria pendeta resort dohot fungsional, nomor 3 pembinaan guru huria dan diakones Bibel Pro, nomor 4 ima pembinaan fungsionaris parartaon bendahara sekretaris do sude situa, nomor 5 ima pembinaan kategorial sekolah minggu 2 halak mewakili ganu huria, sude guru sekolah minggu dohot pendampingan remaja. Nomor 6 ima pembinaan kategorial ama. Nomor 7 ima pembinaan naposo bulung. Nomor 8 pesta tahun transformasi di Ganup Huria dohot pertemuan aka tokoh HKBP. Napasiaun ima pesta puncak tahun transformasi distrik di hari tanggal 25 Oktober tahun 2025 na di Paubuk tu pesta prajubileum 75 tahun HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Siala tahun 2026 tanggal 29 November gokma 75 tahun hajonjongan ni Distrik 10 Medan Aceh. Ni hari koton ni aka sipatureo di distrik. Laos ditotopodo di sinode distrik pabakiton pokja sejarah HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Panitia mobil dinas dot panitia renovasi rumah dinas. Saya dipatiur tuhatama saluhutna aka program dohot sude parhobas rodi aka ruas ni huria laho patuluson tau sangap dohot puji-puji ama digoar ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Medan 3 Maret 2025
Huria Kristen Batak Protestan Distrik 10 Medan Aceh, Pareses Pendeta Suwandi Sinambela, STA MPSI, songonima sahat ni surati. Nak tiktikta songonima amang inang, mulate madi tuhatta, mulate madi hita salu da butima. Mari dita. Maratang yang mahita. Pungu dohami Tuhan, pina pungu niasini roham, marsoba di jolomi, madok mauliate di sude pasu-pasum, na madongani jalan apa tukon ngolunami. Tuhan, naing tangi honon nami hatam, ukak maroha pikiran nami, asa tarpasiat tami hatami, bohal nami marparangin arenggan diadopami, dohot di nahumalia kami. Asa tung denggan hadirion nami, jala hasangapod diho Tuhan. Marulupuluk marlas niroha, siala akapasupasum nahu jalohami. Sesa sude dosa nami, tung patau hami di jolomi, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Sialom amanginang. Hatan itu hatta dihita Roma 10 manang Rom 10 ayat 10 120 sada. Rom 10 ayat 10 120 sada. Hujah dihita jalata kasma tapai hutihut songonon didok. Haso hapor seaon ni Israel. Alai dang sude mangului barita naulii aininda si Jesaya do. Ale Tuhan tungi sema nama kaporsiai jamita nami asa sianna tumangi hodoro haporsiaot ia panangi hononi sian hatani Kristus do. Alayon ma dohonokku dang dibegei huroha nunganian nong tolhas do suarana tuliat pertibion jalaro disuhini tano odo baritana alai hudok muse dang mangato Israel disi parjolo si Musa madok pinggol huma hamu
mangiburu mida naso bangso hian, paheheokku rimas muna mida bangso naoto. Hamudo humdo si Jesaya madok, aka naso mangaluluyau, ido nadapotan, naunggabe patar doau, diaka naso mangusuyau. Alai tu bangso Israel didok, mani patari hupa herbang, tangaku tu bangso, na so mangului, jala na manggaga, ido sahanda. Topik di mingguta sadarion, ima sian natumangi hodo roha porsiaun. Dengan mendengarkan timbul iman. Mendengar firman Tuhan. Memperjelas jala dang hatopta ulahon. Jala dang tabigi didok si Jesaya. Mereka bertelinga tapi tidak mendengar. Mereka melihat tapi tidak melihat. Jala ido pergumulan di hitahala Kristen si huton Kristus. Pergumulan di akana poso ni dewata. Songon pergumulan ni si Jesayaon dia bergumul. Jojodo hita hudul di sohata apangalahota dang hobar tulom hatta apangalahota dang hobar tulom onirohani dewata. Hidup kita, perbuatan, perkataan kita tidak seturut dengan firman Tuhan. Molo tabadikon atau kita bandingkan. Coba kalau dering telepon, cepat kali mendengarnya. Iya kan? Dan tidak bisa tidak jelas mendengarkan apa kata-kata telepon ini. Harus jelas, harus konsentrasi. Kalau tidak mendengar dengan jelas, apalagi itu panggilan kerja, ya gagal. Tidak mengikuti panggilan kerja. Imasiat telepon. Alai molo tadok dohita si hutot Tuhani manang naforsea. Pernahkah kita pergumulkan seperti pergumulan Jesaya ini? Hado tahe di dok Tuhan itu au. Hado hatani Tuhan itu au. Jelas hatani Tuhani ima nadenggan. Hatani Tuhani songon podang si dua baba. Hatani Tuhani hangoluammu. Hatani Tuhani ojahan ningolum. Marparange. Marpabaenan. Mangatu si jala molo tabege Tuhani. Bui mahita manada Tuhani. Ada komunikasi yang baik. Mendengar itu tentu ada bicara, ada komunikasi. Songon natoras tu yang nakonna molodang dibege anakonna natorasna. Totu dang diatusi anakonnai aha didok natorasna. Sebaliknya songoni. Molo danak nuaeng tidak lagi mendengarkan orang tuanya. Kita berbeda. Kalau anak sekarang lebih jelas mendengar dari media tua. Alai hita napungu di son. Ikon rap mempergumulkan kita. Siapakah yang akan mendengar firman Tuhan? Keluarga muda, datangkah mendengar firman Tuhan ke gereja? Anak-anak remaja naposo, apakah dia datang ke gereja? Naborengin di sekolah minggu, di sermon nami, gabi kesaksian mohon. Manang dia pe padapot taringot tu kesaksian iman. Molo tiki SMA ibadah, manang SMP, bahwa ke gereja itu, pelayanan ke gereja itu tidak keren, tidak ada apa-apanya. Tetapi terpanggil jiwanya jadi guru sekolah minggu dan masuk naposo dan semua kegiatan. Setelah di dalam dia katakan, ternyata ini rupanya yang terbaik. Adong do di pribadi tasongoni. Ubain hita maol jaladang tabege jauh-jauh ni Tuhani. Dang rohita molo tergerak do perohatta tu gereja itu suara Tuhan. Kalau tergerak kita mau mendengar firman Tuhan,
Itu suara Tuhan. Kalau tergerak hati pikiran kita mengetahui mana yang baik dan yang salah, itu suara Tuhan. Dan melakukan, bukan hanya mengetahui. Godanggo akayana kota sonari hola teori. Pengetahuan ala-ala canggih. Tetapi apalah mangalo padang diboto. Mana pujabu secara tertib dang diboto. Dohot mangatusi donganan atau rasna dang diatusi. Itulah perbedaan kita. Mulu najului hita, mulu latu gereja masih togu-toguan. Jala sahatu sonari parbuena hita mana marminggu. Jadi mulu anak kota, dang be rap dong dohot donganna, dang markomunikasi dohot donganna, dang marminggu be dang marisi be gereja tuarina daingro. Jadi apa kita dulu, inilah kita sekarang. Dan kitalah yang merindukan suara Tuhan. On pergumulan dabal gadot dihita. Molo didok merhite turpuhon. Siapa yang mendengarkan kami? Sedangkan kita kesal. Kalau anak kita membuang muka. Atau mungkin keluarga. Suami istri buang muka, tidak pernah mendengarkan keluhan, tidak pernah mendengarkan kesedihan kita. Padahal teman curhat tentu di rumah. Gak mungkin dia jadi keluar. Kalau sudah keluar ke keluarga yang lain, aturan kekeluargaan ya teman curhat atau saling mendengar, itu sudah gak jelas itu keluarga. Berarti dah ngadong hubungan naringgan dan tidak saling mendengar. Ini perlu kita koreksi, perbaiki. Kata mendengar ini. Jadi pertama, karena keluarga itu adalah gereja, di sana mendengarkan Tuhan, dan diri kita itu adalah gereja. Maka hati kita itu mendengarkan suara Tuhan. Jadi pendengaran, mendengar itu. Karena itu juga penting bagi kita. Kepada siapa? Tui sedo pinggol tahun tare, manang terbuka. Laho manangihon hatani dewata. Coba kalau perkataan orang itu meninggung hati, itu cepat kali kita dengarkan. Nyanu ngahu pasah hati. Alai perbandingan mai taringot tu na mendengaron. Jadi ada contoh kisah seorang anak gadis, dia tidak bisa mendengar. Dan anak gadis itu sangat cantik dari suatu desa. Dan dia menikah. Dan sesudah menikah, dia memiliki anak. Tidak bisa mendengar, itulah kepahitan yang dia rasakan di dalam hidupnya. Dan menyedihkan dan menyakitkan seperti itu. Jadi sesudah berkeluarga, dia punya anak. Walaupun dia tidak bisa mendengar, diuji lihat saat anaknya ini tertidur, si ibu ini menguji anaknya ini apa mendengar. Dengan gerakan anaknya ini nanti. Diambilnyalah satu batu, lalu dijatuhkan dan kuat suaranya. Suara batu yang dijatuhkan di samping anaknya yang tidur ini. Lalu dilihat anaknya ini bergerak dan tersentak. Baru dia dengan tabah dan dengan senang, rupanya anakku ini bisa mendengar. Bukan seperti saya. Itu betapa pentingnya mendengar. Jadi ya mungkin seperti yang dikatakan Alkitab tadi. Yang dikatakan si Yesaya. Kita tidak menghargai pendengaran yang Tuhan berikan kepada kita. Yaitu bagaimana kita tidak menutup telinga kita untuk firman Tuhan. Menutup telinga bukan hanya pura-pura. Tetapi tidak sampai ke hati kita. Itu maksudnya. Tidak berbuah dalam perbuatan kita. Bukan hanya karena tidak paham di dalam mendengarkan saat ini. Tetapi mendengar adalah memang dia mengikuti apa kata Tuhan di dalam hidupnya. Kata Tuhan itu didengar dari suara hatinya. Dari juga cara hidupnya, pola hidupnya. Dari juga pemikirannya. Apa kata Tuhan dengan pikiranku ini? Dengan perbuatanku ini? Dengan pekerjaanku ini? Dengan hidupku ini? Dengan jalan hidupku ini? Disido hita manangihon hatani dewata. Bersyukur mahita
kata Tuhan tentang hidupku ini adalah baik. Kalau kita dengarkan itu, hidupku ini baik kata Tuhan, maka kita akan bersyukur. Jala adong mahubungat tu Tuhan ni, bahwa dewata mual ni sude akka pasu-pasu nata jalui. Gudang hinakamna. Alai perjolo ma gir-gir manangihon hata ni dewata, jala ikon latih hotta kebiasaan kepada anak-anak, bahwa dia senang, merindukan, dan menghayati, dan menghidupi jala makanguluhon hatani dewata. Ido nama nangihon hatani dewata. Jadi dang teori, adong do hita nggodangan teori. Angah hubotoi cerita Alkitab katanya, tetapi tidak berakar dalam hatinya. Berdoa pun dia tidak mendengar suara Tuhan karena dia tidak konsen. Karena dia tidak sebulat hatinya, tidak mendengar apa maksud Tuhan dan tidak melihat apa maksud Tuhan ke depan dengan dua-duanya. Karena apa? Tidak sebulat hatinya mendengarkan maksud-maksud Tuhan di dalam hidupnya. Jadi jangan senang kita, sudah saya tahu itu semua. Ngapar korau, jalan ngahubuk ke Alkitab, nuai gudang sumber ni, sian hatani dewata, ngahutangi honi, molo sian video-video YouTube, mabain mudum dohita. Ala dang bui konsen. Kadang kita buka itu untuk tidur. Ala rohatai dang terbuka. Jadi artinya kita berikan waktu, baik itu pagi, baik malam, mengajarkan dia dalam seluruh lingkup hidup kita. Kita dengarkan Tuhan selalu di sisi kita. Dan selalu menjaga kita. Ini yang perlu kita dengarkan. Tuhan kita percayai. Karena dikatakan di sini bahwa dari yang mendengar timbul iman. Molo tahilala jala tewegi tuhatai persea mahita. Dengar dong ulut tahun diramoti dang marmara jala dang adong paru kilo dihita. Molo tabegi Tuhan karena Tuhan itu berada di mana-mana. Sejauh doa, sejauh pikiran kita, sejauh kita merasakan Tuhan itu selalu menyertai. Baik dalam pekerjaan dan dalam segala hal. Jadi mari kita perjelas pendengaran kita tentang perbuatan besar Tuhan, tentang berkat-berkat Tuhan, penyertaan Tuhan, dan juga merindukan firman-Nya dalam setiap hidup kita yang memperbaiki perilaku, tingkah, juga segala gerak hidup kita. Jadi nuaing bohado hita asa porsea tu Tuhani, molo takas hita manangihon jala marhangoluan hatani dewata di hita tubuh maha porseauta. Nah porsear kita yakin percaya bahwa kita hidup ini ya kita jalani dengan baik. Molo mencapai manang mangulau-ulaut tahita percaya do hita molo karejo hita pasti makan. Dan pasti kita bisa jalani hidup ini. Kalau kita bekerja, kalau kita berusaha, pasti kita bisa mencapai sesuatu yang kita cita-citakan. Jadi, molobui hita persea tu dirita, dohot tu kiadan, nata jalani bohado hita persea tu Tuhani. Tidak ada yang mustahil Tuhan perbuat kepada kita. Karena itu kita harus mendengarkannya. Mendengarkan bahwa Tuhan tetap bertindak dalam hidup kita. Amang, inang, alani, mari kita perbaiki. Nungatung, leleng, tadok, manangihon Tuhani hita. Jala, nunga berkomunikasi hita tu Tuhani. Marhite nguluta siganupari. Alai takasto, panangihonota, dohot pangulauta, artinya, apakah kita terhubung dengan suara Tuhan, maka kita memiliki kepribadian yang baik, seturut kehendak Tuhan, dan juga memiliki sifat yang baik. Amanginang, bagaimana bahwa mendengarkan Tuhan itu adalah yang terbaik. Mungkin boido pasahatoku pengalamanku. Ditiki dakutadda gereja, dakutadda martangiang, jala dakutadda Tuhani, tidak ada hubunganku sama sekali dengan iman dan ibadah
dan tentang Tuhan. Perasaku hidup ini tidak ada artinya. Hancur, entah jadi apa. Saya seperti itu. Saya tidak punya makna. Tapi yang menjawab pemikiran-pemikiranku tersebut, molo tu gereja au, jala molo mar minggu au, molo mar tangiang au, molo jonok tu Tuhani. Tentu hidupku disitulah berharga dan mendapat segala sesuatu. Jala perbandingan doinang tuhita, songon perbandingan di manang sian guru sekolah minggu. Molo namanangi hot Tuhani, boy ma dipikilalahon. Molo roi bana tu Tuhani, disitulah harga status hidupnya dan paling berharga. Berbahagia yang mengandalkan Tuhan. Bukan pikiranmu pikiran Tuhan, bukan jalanmu jalan Tuhan. Dan apa yang engkau pergumulkan, Tuhan sudah lebih dahulu mengetahui. Hanya kita mau mendengarkan apa yang terjadi, mau Tuhan buat yang baik pada kita. Amanginang, di hari koton hatani dewata, manang dipangido siak kita, parjolo, porsea tu Tuhani, porsea manangihon. Jalaikon porsea do hita tu ibana. Ahana masa diturpuhon halak Yahudi tidak percaya kepada Yesus dan tidak menerima dan tidak membuka telinga dan hati mereka kepada Yesus. Maka disitulah pergumulan Yesaya tadi di ayat pertama ayat 16. Siapa yang mendengarkan kami? Karena mereka tidak menerima Yesus dan menolak Yesus. Baik halak Yahudi na dituliskan atau disuraton buku Romaon tu halak Yahudi do. Dak persea tu Yesus. Alani adong tolu ni buku, inti ni buku Romaon bahwa sian natu mangihon jala persea tu dewata ima dalan haluaon. Molo persea tu dewata dalan haluaon. Jala molo tu mangihon hatani dewata ima mangatusi dalan haluaon. Jala paling utama dan pertama asa tu haluaon tu hangoluak kita ima di bagasan anugerah ima detanakin hupuji holong ni roham holan asi ni roham ninda 3 hal sola garacia sola pide dohot sola scriptura. Sola garacia anugerah, sola pide iman, dan sola scriptura tu mangihon hatani dewata. Jala di pemahaman di halak Yahudi, molo mangulahon patihi, molo nga pangalahona dumenggan, dipikir nunga dang mardosa beibana. Hape sia turuna pe mardosa. Jala sudahlah kalakana humurang, bahkan mendengar pun tidak pas dan tidak jelas mendengarkan Tuhan. Perbuatannya pun tidak ada yang sempurna seturut kehendak Tuhan. Maka Tuhan katakan kepada mereka bahwa tidak selamat yang kamu anggap baik untuk hidupmu tidak akan menyelamatkan engkau. Tetapi karena anugerah Tuhan. Sudah ngulut tahun dang tarpariahi hita manangaha, manang nadangol hita, manang natabungoluta, holan asini rohani dewata tarlumobi anggo hita mardosa do jala akan dajat do pangalahot tadang tarpaubaita dakku boto manang nata hilalai maol do adong perubahan di bagasan hita bahkan paneng honon tuhatani dewata pergumulan doho pangulahonon adong maol panguru perubahan di hita alani hanya anugerah. Karena kasihan aku. Karena Tuhan itu kasihan kepada kita. Jadi baik secara materi kita diberikan segala sesuatu itu anugerah. Apalagi kita yang tidak bisa berbuat apa-apa. Kita masih diampuni. Dan itu adalah anugerahnya. Dan itulah daripada inti iman yang disampaikan oleh Martin Luther. Hidup orang Kristen itu harus hidup oleh karena beriman. Harus beriman. Harus hidup dalam kasih, saling mengasihi. Dan juga harus hidup mendengarkan dan menggumulkan serta melakukan firman Tuhan. Ido. Jadi ngolutai dang marmeam-meam. Jala dang
mergait-gait manang ece-ece, manang marsidalian, taringot tu panangi honotta, dohot parsaurata maka porseai Tuhani. Alani ulautta tanggung jawabta parjolo mendengar, kemudian memperdengarkan, kemudian melakukan yang sesuai seturut iman kita. Sa dangholan kata-kata, dakolan teori, tetapi bertumbuh, berakar, berubah, dan seturut dengan firman Tuhan. Hubungan kita, komunikasi kita dengan Tuhan mempunyai dampak. Bergereja pun kita ada dampaknya, berdoa pun kita ada dampaknya, dan juga kita berbuat kepada diri kita dan orang lain ada dampaknya. Sarupa dohita dohot parjahati, molo soadong do perbeda atta, molo dangadong dampak ni hatani Tuhan dohot parsaurata tu Tuhani. Alani mari kita buka telinga, sikap dan hidup kita. Hidup dalam kasih, firman Tuhan dan dalam iman, dan juga memberi seluruh hidup kita sesuai dan berkenan kepada Tuhan. Mari kita renungkan hal tersebut. Jala margogo mahita, asa di halomoho tuhatta, jala pangasahom matuhani, tangi homma, sian na tumangi hoddo, tubuh haporsiaomu, jala haporsiaota ninda. Amin martangi yang mahita. Mauliate Tuhan, dipakulingi hatami hami, sian hame meton nami, marhite, akka namakaholongi hami, dipakulingi hodo hami Tuhan. Asa toktong magudang, jala mardalan, di bagasan hatami, marpangalaho, di bagasa katami, didongani, diramotiho, jala dipasu-pasu hodo hami, di sude gulmi ningolunami. Tuhan, dalam nami mai manadda, jala takas tumangihon, di pakulingi hodo hami ganup tiki, rohanami, pikiran nami, pature-ture hami, jod-jod do hami dang bui, menentukan sikap nami, ima pendengaran nami, asa tangi hami nian tuhatami, tangi tu akan nadenggan, jala lohok di rohanami, marhasiholan, mangulahon hatami. Tuhan, pergugui mahami di hagaleon nami, di hahurangan nami, di pikiran nami na pejeti, na maol pature-tureon, di akka ngulunami sigano pari. Tuhan, sai gonggomi mahami unang manibil, todimi mana mangarajai, jalana pature-tureho kami, asadong hai baruon, jala olo hami di pauliuli, mangulu di bagasak katam, di bagasak kolong, doh di bagasan haporseaon na sitong, nang parange na sitong. Tuhan, mauliate di hatam na mamakulingi hami, anggiap maganup tiki, mamakulingi hami, adorang adong partikia dilihoko di hami, sebui hami Tuhan, marhasonangan, majalo akka pasu-pasumi. Tuhan, mauliate di huriam, nganan parsobaon nami, tumangiho katam, mamujiho, makamaleteho denggan di basam. Gudang akka program, nabui hurang rangi hami, laho pasautoni, hobar may tuhatam. Jaladang margogo hami di bagasak katir gorami, molo so mga sahon, gogo doho bisu siyako. Alani pargugui mahami, patupahon, pelayanan manak pakubasion, ditongan ni huriam, rap hami akan nahinoholongan mi, akan naporsea. Sian akka parhaladom, sahatu akan naposom, na mga mabuan hatami, dohot akka parhalado naso martohonan, hami tahe akan naporseai. Nang ruas ni huriam, na marulang tahun, do ulang tahun keluarga, mauliate Tuhan, ditabani umur na nilehommo di nasida, tabay ma akka pasu-pasum, nang rohana sida manangi hoko, marhite hatam na patotuhon, lakka doho ngoluna sida, asabui martaba-taba, denggan di basam di pakilalahon, di bagasan ngoluna. Say homa Tuhan, nama masu-masu madongani na sida. Songoni ma Tuhan ruas ni huriam, molo
adong akan amar sahid Tuhan saya pehot tangami marhite huasom do sudiaka perawatan dalam mumai mananggali sahid sian pamatang nasida. Sude hami ruas di huriam nasubui hadir di parmingguan namion. Tuhan tatap pakulingi manasida asa tinggil pinggol nasida. Tuho Tuhan tu parsauranna di tongani huriami. Jala toktong di halunguton nasida hatam parsauran manang mamakulingi nasida. Songoni manang ruas ni huriam ima hami diakayanakon na pinelehomi dohot keluarga na nilehomi sian na met sahatu na magudang homa Tuhan na mamakulingi hatamido na patotuhon ngulu nasida nang dipendidikan na nang diparange na pertumbuhan na di parkarejuan na akan na sorakarejo naso mangalului ngulu-nguluna pargugui manasida asabui toktong nasida manarihon nguluna asaw nang leba nasida di parnguluon na nilehomi. Tuhan tatap manang ruas ni huriam natongon marsahid ima amang sinaga nasian uek Betesda. Tuhan nunga di bagasan pemulihan nasida sai margugo manasida pulih jala sehat marhite basam doho padongan yomu boy nasida marlas ni roha di hama malum ni sahid na pinasahakmu tu nasida. Tuhan tatap mahuriam naing hami di bagasa kasadao doho tolong mi manangi hokko mangulahu katami jala mangulahon ulaon nami nang parsaoran nami marujaham mai di bagasan holong dame dohot asi-asi nasiakko ajari mahami asahibul ngolu nami ture di jolomi bermasyarakat berkeluarga marsaor ditongani portibion tarlumobi nang di negara nami ramoti hami di sude ulaon nami marparsaoran marujahan di bagasa katam. Sesa sude dosa nami Tuhan asiroham jalo matang yang namion mangasahon asiniroham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Papungu pelean maredde hita.
piliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na malutus. Hupasahatami masih anda nilehon mi tuhami. Pelean nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Patibulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang diselehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbadi amaguaramu, sai Roma harajaonmu, sai sauk malomoni roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Dahon matu hami sadarion hanguluas siapari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Na kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajaloma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasorhon madamena tu tod ditabe. Amanginang asa hudul mahita satokin naposota evangelisasi kor nang majolo pitor mulak kita nasana terbaik kita